So friends, nyel dari kenapa? Belum reput kena. So friends ko nyel dari kenapa? Noi. Kumare ketar ya. Kalanuti bridge to noi reput na. Dubo tak teh. So friends ko noy pe nyel darek na indo na gada na Kalanuti beach Kalanuti gada re noy tinggu kana nyel darek na pe korne to do gada re parom kana tolong dor pun na to Tersenang gue nanya YouTube channel Durga sebelum prinsip yang terapi namanya video ini ya. Tuh ingin ngain Durga murmu. Nil dari kenapa tinta noe. Tolong reput kena. Asam ria baksa distrik kena. Baksa distrik kena. Noa to Kalanuti gada kena. Noa Kalanuti gada ria di noe. Bridge do reput ente tin. Ada emang orang lagi. Ada. Muskil huina param lagi. So friends ko noy pe nyel dere kena indo na gada na Kalanuti beach Kalanuti gada re noy tinggu kena noa beach kena to nda pe nyel dere kena ade ma horti nyode ko jarwai na ente noa Kalanuti na para dolong noa dolong kilo dubo ta te repun na pun mone din kena ta kita noa ta iya te dubo ta kuina dubo ta Dupo ta hui kata noe nito to noa kenapa por nito to gada tu paromo kena da tu ko paromo kena tolong jadi kata tolong dor pun nato gada tu ko paromo kena ama school gidre ko ama school gidre ko ha nito to gada tu ke paromo hui kanto ko ama or tu paromo kena friends ko nyel dere kenapa noe noa to asam rena Kumbar kita Baksa district ni aku guna Baksa district nak kumbar kita tolong. So nyal dari kenapa tidak sekarang nyal puna, cuma motor pun nyal puna. So friends ko nyel dere kenapa noy kumare ketar ya Kalanuti bridge to noy reput na dubo tak teh Tuh dah tu. Polis dah nampak lagi atau tak? Polis balik. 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 Polis balik.
Thank you.